Ni ni 18 Tandung thla ni 18 ni 28 maw ni 18 ni 18 sin ka thei. Khami ni ah kha Laitui lentlang kan sakhan Tamhali le kanmah kan sakhan kha ZRA nih zanlam ah in rak kap. Cumi zan khuathim pek ah CNDO, CNDF ralkap tampi nih kawtsei kha in ra tibuai kawtsei kan post kha kawtsei kha inn aa thawn kha ti paltlang an ra tum. Ria le khuathlir ah awngpuai kan khan ding an ti. Kawtsei ah a rak ummi kha kan yemi ralkap nunau pahnih le ralkap pathum reserve force pali mi pakua lawng an um. Mi pakua lawng um tikah annih kha mi tampi thawn kha cu an rak ngam tuk. Anmah nih an thawi hmaisa. Khanai Commander Sergeant Taingen kaponak ruangah ke a kiangmi ralram i a fe thei lomi Sergeant Tluanga kha let ko an thong. Khana kan ralkap umsun te nih kha Kawl nih kha an duh lo i an ṭhuat sal. Ah, a zianghman rel thuphan rero rel rero tla ṭul lo pakua lawng kha cu rak thawi neknek ko. Nan van ṭhat ah Pathian remruat si. Kawtsei ihsin nazi hrek hrawng lawng fenak Doikhel khua ah kha kan Vice President le pawl zan an riak i kan Vice President le pawl lungchung i a thluntu ralkap 34 kha an rak um cia. An rak um cia i Chetchin an buai thawk in kha an soci tikah an dunglam ah an va suak CNDF pawl dunglam ah. Kha ruangah kha anmah sawntu lila nih cu ṭin in ralring cia in in ambush an ti. Khami ralkap 34 le pakua um ciami 40 le 43 kha aman ten ti le cu kan hnak in let in an tam lai nain an dunglam in khami ralkap 34 an rak kheng tikah kha tampi i ready anmah bawcia ruangah vek ah an ruat ruang i dungsip sal an si. Media hi an cak zet i media a tong ser an nei lo i an dudu an tong i kan let sal le misual ah in pu la la fawn. Ka pu kha van in hal ka duhmi cu atu Taingen i ralkap a rak kaimi kha tah Min Aung Hlaing ralkap pawl a rak kaimi kha tah khoika dah an phak cang, zeitluk dah nan kham khawh hna, kanmah lei tah zeitluk dah nan va tel khawh ti te kha update van kan tuah ding in ka van in sawm ta duh ee ka pu. Taingen lam thu la sawn tu hi cu tam ka thei lo. A tuan ah Chinland Council ka koi meeting, defense meeting kan nei lai ah kha CDMC in nih CDF paohpaoh kha ralkap in bawm pakhat khat khavek ral ralhrang an rak so pang le bawm ding in kha bawmnak a dil ciami si. A dil cia. Kan nih tla ralkap 40 cu kan bawm ding tiin kan radio ve cia ko. Nain Chingka in hi thil hi a thleng nasa. Naingai le sigi ah chingka in chingka i thil thlengmi hi a um dah lo. Thil cu ṭin cia yuai cia lo in cu thil a thleng dah lo. I a ni le a thla kha kat diary ah ka nga nih hei zoh men kha a ol deuh lo i Ni ni 18 Tandung thla ni 18 ni 28 maw ni 18 ni 18 sin ka thei. Khami ni ah kha Laitui lentlang kan sakhan Tamhali le kanmah kan sakhan kha ZRA nih zanlam ah in rak kap. Mine mine kan kammi kha pahnih mine kha an pal ruangah mine a puak i. an ra naih ngam lo i a hla in kha voi 20 hrawng an rak kap i an kir sal chiat chin. Thil umzia kan hei iang lo tikah Lieutenant Pau Lian Mang a um khan ah Laitui ah kha motor pathum in ZRA kha an ra lut. Laitui ah motor pathum i lut thei ding kha cu a cang thei lo. Ziangtin si khoi mizin in si an feh ti kha ruahnak tampi a um cia, ralrinnak tampi kan nei chih. Ya ti le e na buk phir i sin phaiza ah Halmual ah Tuithang ah Tungzang ah Anlang ah Tonzang tiangin ni ah kan lak ṭheh kakin sakhan tampi a kan ret ciami a um tu tla um ko. Khami fehtlang theinak ding kha motor in fehtlang theinak um lo. Cumi si le cu tia lian hri lo, ruah sur hri lo kha na kha ruah a sur hri lo. A sur hri lo i i Run tiva kha a kan thei lai tikah Tedim Lamzang Laitui lamzin lo kha cu motor i lut theinak a um lo tikah kan ralring zet. Kan ralring zet. Kan ralring zet i cumi zan khuathim pek ah CNDO, CNDF ralkap tampi nih kawtsei kha in ra tibuai kawtsei kan post kha kawtsei kha inn aa thawn kha ti paltlang an ra tum. Ria le khuathlir ah awngpuai kan khan ding an ti. Kawtsei ah a rak ummi kha kan yemi ralkap nunau pahnih le ralkap pathum reserve force pali mi pakua lawng an um. Mi pakua lawng um tikah annih kha mi tampi thawn kha cu an rak ngam tuk. Anmah nih an thawi hmaisa. Khanai Commander Sergeant Taingen kaponak ruangah ke a kiangmi ralram i a fe thei lomi Sergeant Tluanga kha let ko an thong. Khana kan ralkap umsun te nih kha pawl nih kha an duh lo i an ṭhuat sal. Ah, a zianghman rel thuphan rero rel rero tla ṭul lo pakua lawng kha cu rak thawi nek nek ko. Nan van ṭhat ah Pathian remruat si. Kawtsei ihsin nazi hrek hrawng lawng fenak Doikhel khua ah kha kan Vice President le pawl zan an riak i kan Vice President le pawl lungchung i a thluntu ralkap 34 kha an rak um cia. An rak um cia i chetchin an buai thawk in kha an soci tikah an dunglam ah an va suak CNDF pawl dunglam ah. Kha ruangah kha anmah sawntu lila nih cu ṭin in ralring cia in in ambush an ti. Khami ralkap 34 le pakua um ciami 40 le 43 kha aman ten ti le cu kan hnak in let in an tam lai nain an dunglam in khami ralkap 34 an rak kheng tikah kha tampi i ready anmah bawcia ruangah vek ah an ruat ruang i dungsip sal an si. Cun kan kem ihsin ralkap 30 an fe bet. Cun khami thaizing ah kha khami thaizing ah kha Tonzang kha vanzam in bom pakua thlak i paruk a puak. Paruk a puak tikah kha khami a puaknak fangte camera ching i datpung kha nai pai ah a rak suak cih Zalen media in. Bom a puak dingmi an thlaknak dingmi location thei cia i camera i rak bawh ciami si. Bom a puangmi hiti lei pawl hiti a dak ṭheh lai zuk bak kha Zalen media nih CNO CNDF lobby media Zalen nih nai pai nai pakhat hmanh a kim lo ding a rak tin chih thei. Khami ni ah maw a thaisun sawn maw CDMC in ram Kawl ralkap thazaang tampi nih an nor chih si si. Cu ruangah mi 40 fe ding kha fe ngam fe ngam hri loin kan um. I Kakwe Wanji nih Yang Sile tla Tamahali le nannih cu nan fe lo ding. A ṭulmi CNA thazaang cu Chinlung in le hmundang in kan kuan mei ding an ti. Leilet gate ah khami fe ding pawl kha CNDM nih an rak kham chih. Captain Bu Chain te an rak kham chih. Yang ruangah leilet lam in feh ti tla mipi nih fiang tein kan thei a ṭul. Leilet le kan umnak ruahsur lo le motor motor ṭhami Japan motor thawn cu motor a ṭhami pawl thawn cu nazi pahnih lawng Chinlung le kannih umnak hi a rei. Portland pawl sile nazi pali an rei. Kan umnak in CDMC in pawl umnak Taingen kha kan umnak in motorcycle in kan fe le nazi pahnih lawng kan rei. Motor motor thawn sile a tam bik ah nazi pathum kan rei. Nikhat ah nikhat a kim hlan i thleng theinak lamzin si. Nikhat thleng kim hlan i thleng theinak si. Laikua ah Falam phiat in Taingen fe ding le cu a karlak ah zan khat maw zan hnih maw riak a tul. Sidi aya rang tak i fe theinak CNA fe theinak lei le tin an kham. Cule CDMC in nih official tein Yang Sile tla ralkap bawm ding in ca in kuat. Ka ve ten CB nih CDF Hualngo ram an ra le kan nih CB ralkap kan tlung sal ding an ti. Khavek sile cu kannih kha Kakuai Wanji nih tla kha Hualngo ram kilven a ṭul sawn. A ṭulmi ralkap cu kanmah nih kan rak sisin ding an ti ruangah kan feh lo i Taingen lam thuhla hi tampi kan thei lo. Ṭanmahali tla kan feh lo. Taingen lam ah kan feh lo. Ṭanmahali tla feh lo, kannih CDF Hualngo ram tla kan feh lo. A poimawh bikmi cu Hualngo ram kilven kha a si sawn in ti ruangah Taingen lam kha kan feh lo. Kan saihmuh a tam tuk. Zo ZRA le Kawl ralkap kha cu na ṭuan tlang. Kawl ralkap nih Yang Kim Lennek Khe Yan Yik kha lasa tiangin pekmi an si. ZRA le CNO CNDF cu yang hman relrero ṭul lo an an sa cho an sa cho kha ZRA le CNO CNDF cu ṭuan tlang ding ti sa cho kha cu Chinmi mipi hmuahhmuah nih kan hmu ciami si ko kha rel tam ding um lo. Cu ruangah ṭaisai hmuh hi a tam tuk tikah kan ralring zet ko. An rel rero vekin tampi nih rak bawh i hi yuaichian nei in tuah kan si lo. Pathian remruat khami laifang te kha kotsei kan bu an kan buai lai kha. Kotsei kan buai lai kha. Yang hman e Pathian remruat si. A naite nazi hrek hrawng fenak khua ah kha kan vice president le HPO upa pawl kha an um tampi an um tikah khami lungchung i hrang ralkap 34 an um kha pawl kha reilo te an thong ci i an dunglam ah CNDF pawl CNO pawl dunglam ah an va suak lamzin kha ya te le kotsei dunglam i sin ra lut si tikah khami tikah anmah bawh i cu tin cian yua i thil ti vek ah in suahnak si. Media hi an cak zet i media a tong ser an nei lo i an dudu an tong i kan let sal le misual ah in pu la la fawn. Khakha an zia si. A lungawi.